Terima kasih. Sungguh luar biasa ya, suaranya Boto semua ini ya. Puji Tuhan. Pengumuman buat kita semua, di luar tersedia kaos Sumbayang, boleh kita bawa sebagai oleh-oleh. Dan kemudian juga kami meminta untuk kita semua jangan pulang terlebih dahulu ya, karena masih banyak sekali door prize ke semua wilayah. Jadi buat haganupan ase sirsir ma totap hita mandihuti acaranta, tapi holi dob honsi salosei acara baru ibagi. Jadi payung ni ai ma dong logo ni pakon tulisan Sumbayang. Jadi ai ma siluahta na parlobei. Siluah na paling ipaima hita nongkan songon na ipadas, dong do 58 lobih. Haganupan on iundi dob honsi holi masuk bani acara-acara sambutan. Iya. Totap ipaima hita kehadiranta, pelantikan hubani pengurus ma lobei, baru dob honsi ai holi persiapan nasiam, nai homa tortor dihar ase persiapan ma nasiam. Sonai homa hubani nasiam penasehat. Halani penasehat do na sihap on. Sonai ma ipadas hanami salinari ase ipasirsir hita ma panorangta on ma periode 2023 2027. I lobei kan nai do, i lobei do nasiam, alai tortor dihar mangalo-alo nasiam. Ase siap-siap boi ipersiapkon nasiam tene. Salinari pangindo hanami alani panorang ase nasiam pengurus na laho ilantik ase sirsir ma i lobei, sonai homa hubani panortor dihar, anjana hubani penasehat, ipadas hanami ma panorang hubani nasiam. Hita acara prosesi pelantikan pengurus baru, pitu. Ase sirsir ma nasiam, Bapa Sintua Januarel Sumbayak, Bapa Doktorandus Sarman Sumbayak, Bapa Sintua Jaserman Sumbayak, Bapa Sintua Pritson Sumbayak, Bapa Pendeta Bonar Dahlan Sumbayak, ase nasiam ma mambobahon acara pelantikan on. Nah, domma siap. Anggo lang ebe hita lobei mandoding use Intan Sumbayak. Anggo lang pe sirsir. Ase boi jenges ipangindo hanami nasiam mulai ha pintu depan, halani ulang ka tongah ge. Nai do kan? Borini pe lang boi riap hita sampe salosei. Tarima kasih ma hubani dukungan pakon kehadiran nasiam. Tuhan memberkati. Hubani hita ganupan Sumbayak Jabodetabek, tumpuan Sumbayak berusaha tetap konsisten. Age pe Covid, age pe pandemik, periode Sumbayak tetap berjalan bani panorangni. Ai ma na sada paling malas ni uhur bani hita Sumbayak, halani kita berikan na periode, hassi pe Covid melanda. Ai ma sada sitiruon bani Sumbayak. Halani anggo konsisten hita bani sada hal, maka kita akan juga boi sitiruon bani bahat hal. Halani ai, das ma panorangni sonari, saksihon hita ma pelantikan pengurus Sumbayak boru pakon pinupusni periode 2023 2027 ibagas malas ni uhur. Serahkon hanami ma hubani penasehat. Jadi, hubani adik nami, Sintua Pitson, ase hujon. Ibuat haganup perangkat untuk keperluan pelantikan on. Ya, jadi tabek boru pakon pinoupus ni periode 2023 das hubani 2027. Ase ibasahon sekretaris ma. Jadi ijon ibasahon hanami na songon surat keputusan pengurus Tumpuan Sumbayak 03 garis miring Sekum garis miring Sumbayak garis miring Sumbayak boru pakon pinoupus ni se-Jabodetabek. Pengurus Tumpuan Sumbayak boru pakon pinoupus ni se-Jabodetabek. Tumpuan Sumbayak boru pakon pinoupus ni 23. Dirasa perlu dapat berjalan dengan baik. Mengingat, satu, anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Tumpuan Sumbayak boru pakon pinoupus ni se-Jabodetabek tahun 2019 sampai 2023. Se-Jabodetabek tanggal 15 Juli 2023 di Cisarua, Bogor. Memutuskan menetapkan ni se-Jabodetabek masa bakti 2023-2027 sebagaimana tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, pengurus diberi kewenangan untuk melengkapi kepengurusan sesuai dengan kebutuhan. Ketiga, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan sampai dengan berakhir Jabodetabek masa bakti tahun 2023 sampai 2027. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 26 November 2023, Tumpuan Sumbayak boru pakon pinoupus ni, Ketua Umum Sintua Pitson Sumbayak, MM, ditandatangani. 03 garis miring Sekum. Pengurus Tumpuan Sumbayak boru pakon pinoupus ni se-Jabodetabek periode 2023 sampai 2027. Penasehat, satu, Sintua Jan Warel Sumbayak. Dua, Sintua Jaserman Sumbayak. Empat, Sintua Pitson Sumbayak. Lima, Sumbayak. Tujuh, Sintua Maludin Sumbayak. Delapan, Sintua Jarinsen Sumbayak. Pengurus, wakil, kami ulangi, pengurus, Ketua Umum, Sintua Insinyur Jan Kandi Sumbayak, MM. Wakil Ketua Umum, Tua Karmedi Sumbayak, ST. Wakil Sekretaris Umum, Sintua Ondaros Sumbayak, SE. Sonai ma, terima kasih ma. Iya. Jadi hubani nasiam junior nami ma. Pengurus baru Sumbayak Jabodetabek boru pakon pinoupus ni periode ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Ilantik ma mulai sadari on nasiam. Jadi khusus hubani nasiam parbapa on ase idampingi inang. Parbapa on idampingi inang, parinangon idampingi pasangan. Anggo nai ketua dasa.